Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut misileraassuunga, qanoq taasarpa, misiliineq siulleq. Taakku video ingerlattarpakka misiliinera siulleq qanoq innersoq, taakku kingornatigut qanoq nalilersuinermi sanasarlunga uani videomi ataatsimi. Taakku kisianni nalilersuinertaa uani misiliineq siullermiinnaq atortarpara. Pumpit marluk angitigipput. Taava kiinnama affaannut atussavara. Atorlugu ingerlaannaq soorlu panipallattartut imaluunniit inissipallattartut amimut tarngunnerani, taava pujattorujussuuvoq kisianni, pujattorujorujussuunani taavalu ingerlaannaq qanoq tupallattarluni imaluunniit panipallattarluni amimut tarngunnerinnaanik ingerlaannaq malugivara. Qallukkaliaq aamma akornatigoortikkakku. Tarrarsuusooruma. Eqqumiitsorujussuuvoq una. Naluara takusinnaanerit ima panernikkut ajoqinganniluunniit allaat tamarmik ersileriasaarput. Qallora aamma takkua. Immaqa ingasaallunga atorpara. Qallumma akornanniittoq peertariaqarnikuullunga aak. Taakku maani tamarmik manissorujoorpasippoq. Kisianni ersarissorujussuupput. Taava una akikinneq Rimmeliminngaanneersoq kiinnama affaannut ikkutissavara. Taava Rimmeliminngaanneersoq nalinginnaasumik atortarneratut atussavara. Rimmeliminngaanneersoq sanilliutissagukku attorlugu Dioriminngaanneersoq puiunnerujussuuvoq. Taavalu ingerlaannaq una amimut inissittarnani, panertarnani, qanoq taasariaqarnerpoq. Kisianni Dioriminngaanneersoq puiunnerujorujussuuvoq iluartumik imannak quasattumiunngitsoq kisianni soorluli amima ingerlaarnera imaluunniit manissusaa assigiittorujussuanngortoq illuatungaa. Taava panereeriarmat Forever Foundation atussavara. Tamaat tassunga atuinnassavara foundationi ataasiinnaaguni nalilersinnaanerussagakku qanoq atoruminartigisimanersoq. Ja isigisakka naapertorlugit soorluli porikka ikinneralaarsuanngoraat. Kisianni angilaartunik uanga peqartarama uani. Soorlu taakkua taama milliserujutsigisimanngilaat kisianni suli millisimapput assut malunnarpoq. Taavalu taakku takutitakka qaamasut maaniittut, pannguffik. Taakkua soorlu taamarsuaq ersarikkunnaartut kisianni suli ersipput uani soqanngilanga taamaattoqanngilanga. Taamaammat siunnersuutigerusunngilara kiinnamut tamaat atussasut panerfitit ersarissittaramigit, naak foundationereerluni qiviaannarlugu taama ersaritsiginngikkaluartoq kisianni malunnarami, uanga taama nuannaritsiginngilara ersarinneri. Taava qingara aamma qalliseriarussi. Aajuku qinganniit takusinnaavat suli ersarilaarput. Taava illuatungaani taamaattoqarnanga. Taavalu aamma takulaarsinnaavasi suli ersilaartut, taakku panerfikka. Kisianni illuatungaanili soqarnanga. Aamma illuatungaani peqassajunnarsigaluarpunga Clarisonic atornikuunnginnakku. Taava kisianni tamaat isigalugu Tamaat isigalugu poorikka uku ersarinnerupput uanngarnit sanilliullugu. Taamaammat pitsaasortaqarpoq. Utoqqatserpunga tungujortikkaluttuinnarama tassa qanoq iliorsinnaanngikkallarpunga, taamaammat sungaartorujunngorpunga. Aja. Taava massakkut pinnersaatima sinneri ikkutissavakka, taava ullup ingerlanerani takoqqillattaarumaarpugut. Tassalu nalunaaqutaq 12.09 immaqa, 45 minutsit missaat, qanormaa nujakka passunnikuuakka, nujakka qattutiivillugit ima. Qanormaa normaaliukatallunga nujakka allanngorartorujussuujuaannarnikuuakka massakkut kiisami. Allatukanni inissippara ilingasarlugit eqqumiittumik. Ullumikkut ulaporujussuartussaannginnama naluara qanoq orsukkut aniatigissanersut, kisianni massakkorpiaq ima isikkoqarpoq, illuatungaa kusagineruara, naak panerneri immaqa minusiutigisinnaagaluarlugit, kisianni Clarisonic cremerluarlungalu ima ilaanni puigortarakku tamakkulerinissaq cremerluarlungalu periaruma kusanartorujussuanngorsinnaavoq. Puigornikuunngilakka qaavatigut, taamaallaat singorsarama contoureramalu taakku kisimik. Puigornianngilanga imaassinnaagami ulloq naallugu ajoquteqanngitsoq, taava puigortariaaruttussaassagama. Massakkut allamik immiussilerpunga, tiimialuit qaangiuppata uteqqissuunga. Massakkullu uteqqippunga, massakkut nalunaaqutaq 17.35. Massakkullu foundationera qanoq innersoq takussuara, base pitsaasimappat ajunngitsorujussuuvoq. Taava Dioriminngaanneersoq kusatsissimavoq sualummik mannartaa. Rimmeliminngaanniit sanilliullugu. Taava kisianni qillarittuinnaavunga tamarmik illuatungaalu assigiingaarmata, naluaraluunniit soorlu qanormaa qillinnginnerunersoq. Taava massakkut foundationera katagalaalersimammat puuderluaannalerpara, puuderusunngikkaluarama kisianni takorloorakku unnugumut tamaavimmik katareersimassasoq, taamaammat massakkut MAC imaluunniit Dior atorluaannartigu Dior atorsuara. Taava tamatigut puudersimagaangama una atortarakku ikkutilaassuara aamma. Nujarujussuakka ullumikkut angisoorujuugami. Massakkut puddereeriarama soorluli isikkua ilorraallaqqittoq friskiunngoqqippassilerpunga qasorpasippallaarunnaarlunga, qillerikkunnaarlunga pivunga. Pikkunaatsuulaarpunga, qillilernera assigiinnaramiuk Rimmeliminngaanneersoq, kisianni eqqumiiginnarpara uani porikka uanngaanniit sanilliullugit uku kusanarnerugamik unalu kusanarnerullugu uaniikkami Dior basertaani. Unnuumilaat tuttaqaqqikkumaarpunga, neriullunga qillertippallaarsimassananga. Taamaammat unnukkut immiussisarpunga qaamanera pitsaanersaagami tunualu tungujornani. Massakkut nalunaaqutaq 20.19. Qasunermik uernarnermik illaarnikuuvunga, piiarnialerpakka. Puddernikuugakku misigisimavunga atalluarnerulersoq. Qillernerulaarpoq una. Porikka aamma ersarinninngoriasaarput. Kisianni qassit tiimit atorpara. Ullup ingerlanerani kusanarnerummat atorusussinnaavara kisianni qinngarnaqutigiinnarpara primertariaqakka sinnera, uuminnga taava mannartara Diorimi. Kisianni misilittarluareeriarukku nalilersorumaarpara qanoq innersoq, qanoq ivinnersoq. Ulloq ataasiinnaq naammanngitsoq maluginiarnikuugakku, misileeqqaaraangama, qanoq, first impressioniliorlunga. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, neriuppunga nuannarissagit Facebookimi, YouTubemi likerniarina imaluunniit abonnererniarina. Ajunngikkina. Bye.